الذين آمنوا كونوا أنصار الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Укх жай яздаьчо хьоахадаьдар лакха волча Даьла куцаш. Царех цаӀ дар Ӏилма. Ӏилма да АллахӀ, массал хӀама ховш ва из. قال المؤلف رحمه الله, авторо аьлар йоах, АллахӀа къахетам болба цох. وقال: أنزله بعلمه. Из Къуръан доссадаьд Дала ший Ӏилманца. Сурату Ниса да из. وقال: ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. ولا يحيطون, Аятул-Курси да из. ولا يحيطون, цар го бергбац, халкъо, наха, بشيء, цхьаккха хӀаман, من علمه, цу Даьла Ӏилманах, إلا بما شاء, АллахӀа лайначоа мара. АллахӀа дӀахайта лайнар мара ховргдац царна яхар да из. Значит, Ӏилма деррига АллахӀага да. Из АллахӀ Ӏалим волга, Ӏалим волга далилаш хьакхувлаш ва ер, аяташ да ераш. لكن الله يشهد, лакха волча Дала тешал ду. أنزله بعلمه, ший Ӏилманца доссадаьд из Къуръан Дала. Аьннар, цу АллахӀ Ӏилма долаш волга, АллахӀ ше хьайоах ший Ӏилма долга. ТӀаккха цу Аятул-Курсигахьа: ولا يحيطون بشيء من علمه, цар го бергбац цу Даьла Ӏилманах, АллахӀа лайначоа мара, то есть ховргдац царна, АллахӀа царна дӀахайта лайнар мара. АллахӀа Ӏилма доккха да, сайна варгвоацаш, чулаьца варгвоацаш, из хайна варгвоацаш. Из АллахӀ Ӏилма долаш волга, из Ӏилма цун куц долга, АллахӀа куц долга хьа доказательстваш юкъе хьакхувлараш, доводаш я аяташ. وقال, тӀаккха аьлар йоах авторо: فلله العزة جميعا. فلله, АллахӀа да, العزة, низ, جميعا, беррига низ АллахӀага ба, еррига могущество АллахӀага я. Из АллахӀа низ болаш волга. Из низ АллахӀа куц долга хьахайта доаладеш аят да ер: فلله العزة جميعا، أيبتغون عندهم العزة, йоах Дала. Цу кераста наха тӀаотташ бола бусалба нах, царгара низ лохаш ба уж, йоах. فإن العزة لله جميعا. Низ-м беррига АллахӀага ма бий, АллахӀагара лаха беза бусалба наха низ, кераста нахагара ца лохаш. فلله العزة جميعا, АллахӀа низ болаш волга хьахойт укх аято. ХӀанз комментарий еш, комментарийгахь йоах цо: مقصوده بهذا إثبات صفة العلم. Ер сенна доаладаьд цо ер аят? Ер аят доаладаьд цо, йоах авторо, АллахӀ Ӏилман куц долаш волга хьахайта. وهذا من أبلغ الأدلة على أن لله جل وعلا, ер эггара чӀоагӀагӀа дола далил да ер, тӀех долаш дола далил да ер, сий долаш лакха вола АллахӀ, цунна Ӏилман Ӏилма хилар. يتصف به, цу Ӏилманца куц ду АллахӀа. Масса дола Ӏилма АллахӀага да. ولا يختلف في هذا إلا أهل البدع مثل المعتزلة. Цхьа цаӀ саг укхунна духьал хӀама оалаш вац муӀтазилаташ мара. АллахӀа заранее хац хургдар, йоах цар. АллахӀа ма хой хургдар, хиннар, массанга. Хургда мел долаш дола хӀама дӀаяздаь да Лавхьул-Махьфуза тӀа. АллахӀа дӀаяздайта, из хургда, из хургда дӀаяздаь, аьнна, кхоаламга амар даь, АллахӀа дӀаяздайта. قوله وقال فلله العزة جميعا яхаш дола цун дош, ер аят, цо хьадоаладаь аят, сурату ФатӀир, 10-гӀа дола аят да ер. أي أن العزة صفة له جل وعلا. Из низ АллахӀа куц да из. Низ болаш хилар АллахӀа куц да из, сий долаш лакха хинна волча. أما قوله جل وعلا, лакха хинна волча Даьла дош, Къуръан аят: سبحان ربك رب العزة عما يصفون аьлча. سبحان ربك رب العزة ма йоахий Дала. سبحان ربك, хьа АллахӀ цӀена ва, цунца тоам мел боацача хӀамах. Цунца хила йиш йоацаш дола тоам мел боацача хӀамах цӀена ва из. رب العزة, низа да. Низа да. عما يصفون, цу кераста наха куцдеш долча хӀамах цӀена ва из. Сурату Саффат да из. قوله رب яхар هنا بمعنى صاحب яха маӀан да. Рабби яхар из Ӏиззат хьалкхедеш, кхоабаш яха маӀан дац цун. Из Ӏиззат шийга долаш яха маӀан да цун, ала воалл из. رب العزة аьлча, дӀа саго леладеш долча хӀамах оал-кх цунна, цун Рабб ва из аьле. Цу Ӏиззата Даьла ва из яха маӀан, ай, из Ӏиззат, из низ болаш ва из яха маӀан да цун, просто из Ӏиззат леладеш ва из яха маӀан дац. Из низ болаш ва из АллахӀ яха маӀан да цун. ХӀана аьлча, لأن الربوبية مخلوق. Саго леладеш дола хӀама, е цхьанне леладеш дола хӀама, из кхелла хӀама хул. Е АллахӀа низ кхелла бац, ер болаш хӀама цун масхана. عن ابن عباس رضي الله عنهما, Ибн Ӏаббаса дийцад, АллахӀ раьза хилва царна, أنه صلى على جنازة. Цхьан сага дакъа ламаз дир, йоах Ибн Ӏаббаса. فقال رجل, цхьан саго аьлар, йоах: اللهم رب القرآن العظيم اغفر له. ХӀай, я АллахӀ, доккха хинна долаш долча Къуръана да, аьнна. Аьлар, йоах, цхьан саго: اغفر له, гешт делахь укхунна, аьнна. Массадолча хӀаман да ва из АллахӀ, бакъда Къуръангахьа ала йиш яц. ХӀана аьлча Къуръан Даьла дош да. Из азалехь да. Из массахана долаш хинна, цо хьалкхедаь дац, из долаш да из цунца. فقال ابن عباس, Ибн Ӏаббаса аьлар, йоах, رضي الله عنه, АллахӀ раьза хилва цунна: ثكلتك أمك, ай, хьо воацаш йиса хьа нана. Ай, хьа наьна вала хьо яхар ма да-кх из. Вайна оал-кх из, хьа наьна вала хьо яхар. Хьо воацаш йиса хьа нана. إن القرآن منه, АллахӀ цунах да хьона, цун сифат да из, цун куц да из, цо хьалкхедеш дац из, цунца долаш да из. إن القرآن منه, из Къуръан цу АллахӀагара да хьона, аьлар цо, йоах. Цунах хьакъаста йиш йоацаш куц да из, тӀаккха цо хьалкхедеш дац из. أي أن القرآن ليس مربوبا, цо хьалкхедеш дац из. فالمربوب مخلوق, хьалкхедеш дола хӀама кхелла хул. والقرآن صفة لله, Къуръан АллахӀа куц да, جل وعلا, сий долаш лакха хинна волча. قال المؤلف, тӀаккха йоах авторо, رحمه الله, АллахӀ къахетам болба цунах, وقال: والسماء بنيناها بأيد. والسماء, сигаленаш, بنيناها, уж хьалйийгӀа, йоах. بأيد. Айдашца. Укхаза أيد яхар кулгашца йийгӀа, йоах, яха маӀан дац. АллахӀ хала аьнна хьакхеллай, хӀана аьлча АллахӀа кулгашца яьча хӀамаех хьоадаь дац уж сигаленаш. Уж хьалйийгӀа, йоах, بأيد, тхоай низаца, йоах Дала. Тхоай низ кхачарца. وقال: أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة. То есть, ер аят, والسماء بنيناها بأيد яхар, из АллахӀа низ болаш хилара доказательство. АллахӀ ший низ ба, сай низаца кхелла из. Сай низ кхачарца. АллахӀ атта да, цун низ чӀоагӀа ба. Цунах хьакхолла. وقال: أولم يروا, царна гац, йоах Дала, أن الله الذي خلقهم, уж хьакхелла волаш вола АллахӀ хилар, هو أشد, чӀоагӀагӀа, منهم, царел, قوة, низагахь. من أشد منا قوة, аьнна хиннад Ӏад наха. Тхол чӀоагӀа низагӀа, тхол чӀоагӀа низ болаш малув, аьнна хиннад цар. Царна жоп луш йоах Дала. أولم يروا, царна гаций, أن الله, АллахӀ хилар, الذي خلقهم, уж низ болаш бола, уж хьакхелла АллахӀ, هو أشد منهم قوة, низагахьара из чӀоагӀа волга, из ца ховш ба уж. Шоаш хьакхелла АллахӀ чӀоагӀа волга хац царна, цар мишта оал, тхол чӀоагӀа низ болаш малув аьле. АллахӀ низ болаш хилара доказательство доаладеш да ер аят. وقال, тӀаккха аьннад Дала: إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. إن الله, бакъдолаш из АллахӀ, هو, из ва, الرزاق, рузкъ луш вар, ше хьа мел кхеллача хӀаман рузкъ луш вар АллахӀ ва. ذو القوة المتين, чӀоагӀа хинна болча низа да ва из, то есть АллахӀ низ болаш хилара доказательство доаладеш да ер аят. ТӀаккха комментарий жвали уху. قوله بأيد яхаш дола дош هنا ليس جمع يد. Кулгаш яха маӀан дац цун, يد яхачун жамӀ дац. يد яхачун множественное число أيد аьле доагӀа. Ну, укхаза ловш дар из дац, йоах. وإنما المقصود بقوة وقدرة. Низацеи низ кхачарцеи кхел хьалъегӀа сигаленаш яха маӀан да цун цӀийча. وقد جعلها بعضهم من آيات الصفات. Аят сифатех дӀа кулгаш яхаш тӀадихьад цхьаболчар. فإذا كانت من آيات الصفات فهي تدل على القدرة والقوة. Даже аят сифат хилча, АллахӀ низ болаш хилара тӀанийсвеш да из, цун низ болга хьахайташ да из, то есть цун куц низ болаш из хилар да яха маӀан да цун. قوله وقال, Дала аьннад, аьнна, цо хьадоаладаь дош: أولم يروا أن الله الذي خلقهم أشد منهم قوة. Царна гаций, уж хьакхелла вола, шоаш хьакхелла вола АллахӀ шоайла чӀоагӀа волга гаций царна низагахьара яхар. صفة القوة هنا تثبت لله جل وعلا. Из низ яхаш дола куц, из низ хилара куц АллахӀагахьа соцаш да укх аятаца. ذو القوة المتين яхар, والقوة صفة والمتانة صفة للقوة. Матин яхар из низ, чӀоагӀа низ яхар да из. قوله وقال, Дала аьннад: إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين, аьнна. Ай, АллахӀ جل وعلا, сий долаш лакха хинна вола АллахӀ, له القوة, цун низ ба, والقدرة, низ кхачар да, التامة, кхоачаш долаш дола, эггара тӀех долаш дола. كلها, деррига АллахӀа да, سبحانه وتعالى. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.